Ang tabuk Milok sartolaw phajak Milok Thaimani asake thaika taklai o babu bai yak ekdom yak kesap nahadi tangka thaika Milok mo phalai akhini no rang gobang income khlaimanan tabuk torba khangkata omon sikang to phalka prai 150 ta hai moton phaljaka tabuk iko asak tongkota kahangkan thaika thani hanai taklai agin saiban thaika nahadi korabo asung tongo morok sai Wngkha to morok sai Wngkha ta yang morok khan belai sing naikate sike ekdom norom sar kari blai ko make sudu muski pai kayu और कोनो सार करी बिथि करी जा kuya kaisa bukan kaisa goyang kaisa ke kebang kethaja taklai Nidol ro ang tabu Milok sartola phajak haina hai tei oisama phapiu ka tauke Milok painen bagi customer phajak ba Milok phajak khari telang rana jara ni bisni je patar bonon khaksina ka ki ka mono khaksina ki ko mono blade bai khaksina ka abo ke boya nok ni ka ki Milok khak je ke phalna ni ko bokai meni Milok iko kaki song ko phajak ta besar 40 টাকা 50 টাকা babu oh mama Milok tanya phajak ta